Thangnai sal Sukrubar May 10 tarik Gairing Kwkhwrang kamio Tripura hao ha tei dophani bagwi puila swkang choba tei ha tei dophani bagwi puila swkang thwi tei langma rwlangnai mwng kwthang Bir Bikram Jamatia. Aphuruni simino chini Tripura hao chini Tiprasani manthaini bagwi choba cholenani chengo. Mwng kwthang Bir Bikram Jamatiani thwi kochokmani tei langma rwmani bisingtwi chini Tiprasani kwbangma buini dophani borok bai jaga sechrebwi, sebwi, thokogwi najakmani yakni kwbangma kiphilwi manphikha boni langma tei thwi kochokmani bising. Tei boni thwi kochokmani tei boni balidan no muitu narwkna bagwi amchoini lukurok tei kwbangma hachal hachal jaga jagani lukurok phaigwi boni simalwngo phaiwi khum bok phaikha tei chatirok sogwi muitu khailaikha. Tei oro jagao ADC ni CEM Sir Purno Chandra Jamatia, Chairman Sir Jagadish Debbarma tei EM Sir Kamal Koloi tei MLA Sir Pathanlal Jamatia tei EM Sir Rabindra Debbarma akosong phaigwi oro khum bok phaikha tei chati sogwi boni bolidan no muitu khailaikha. Tini chwng oro tini jaga phainai rok borok tini 10 tarik May. A 10 tarik May ni dino nirok oro ya, oro aswk tongya, nirok joto Khapar para sokjak nai. Khapar para ni para paising digi si, o chwng uttor lamani jaga digi si kwrwi rok, para pai tongo, tongtwtwi nahoi tongo chwngno. Hingke a ghotona hingke khub sombhoboto 9ta, 9:30 ghotona. A ghotona bo chwng je kwpal wnglai sinai hinwi Batsai Moni Jamatia, tabuk chini convener, Greater convener ni bupha. Boni nokhlao aswk salai kha, khe ekdom nokha cherep, boni bera khajak tu bai thangkha, aswk borok kwbang kha khe ekdom uttejona wng thangkha. Je phano laisina chwng bai chwng nailai sinai, je khe phano chwng kisa talent borok bo kisa dunglai ma naisinai, chwng kha kaiya chwng thwinai hinwi. Ekdom bwkha o hit phailaio, chwng thwinai, borok bo dunglai thangkha khe chwng thwinai, chwng siya, saimanya. Aswk bwkha o chwng hit kalaikha, kalainai ulo khe doh hingnai khe nai sinai sinai hinwi to hu hu no kalaikha. Bwrwi rok to aswk ta phai khe bwrwi rok se nohor thango, kintu aswk bwrwi rok to nohorya. Para pai sino tamo tei borok na khe ekdom hai borok sini bilele khe uklok bahai bai lai tong. Chwng khe bele o khabar kha tabuk obo je bridge tongmani, pul tongmani, khabar borok bai tirisa phaimani o bridge, kuchuk khe bridge tongmani. Aroni bo khe kaisa twi, nara kwthwi tongo, nara kwthwi botor. A nara kwthwi botor o twi tongo, khisri botor kisa tongo. Hingkhe a twi pahar ni botor o yang koching ni khe chwng jotono chwng aphani o total ang boyo bo swijak chwng 12 jona se abo kisa khe ekdom 12 jona achaklai kha. Hingkhe o pul tongmani tabuk hai pul ya aphani wa bani yakhai si, wa bani yakhai khe hai khe ma tu khlai nai wa bani yakhai khaijak. Hingkhe lama khe bo lama limijak, aphuru Ananta Hari Jamatia bo MLA wngjak, bo MLA wngmani khe Morsora reserve seat o, Morsora kaisa constituency khlaijak, reserve seat o bachai bo MLA wngjak, MLA wngwi Sishu Mollik, Sishu Ranjan Mollik bo food for work ni samung khlai, aro bo ha tangla, hingkhe a kheto bo hai lama bo hai ha kwtal khabar phano. A pul jora twi sene se pul jora twi khamani kisa lama kha. A yakhai lai yang kha ha hingkhe lama hai ekdom ha kwtal rwjak. Hingkhe ha tangmani bo khonta khonta. Kuar ya bo ha tangmani hisab khe khonta hisab si le a khonta khonta khe lama o tangjak. Jebo ai khe kasulai hingkhe chwng 12 jona bising 10 jona khe o lamani, a lamani je Khamarbari hamani lamani, o pul ganda o lamani 10 jona khe yang dokhin side o joto baksa khe yang lama kuar mano. Yang uttor side o khe ta bisingo ang gada baksa. Aro khe lama bo thangya yang twi bangma khe baksa thangya yang nagwi. Borok khe aro hwnwi baksa. Yang khe twi phano bahai dokhin di khe twi phano bahai phai khe ayang borok kwbang baksa lai kha. Hingkhe ta ang je swkang sai thangkha ta samani khe. Borok khe bahai khe borok phaikha, lama aswk khe kaham ba, riksa apho auto toto kwrwi, riksa basi, riksa khungtham khungbrwi khungba khe hai kolom ga chaya khe hai kolom ga sini phai la twi hai phung phung oro pul ganda oro kolom ga rungjak. Borok khe ulo khe hai hai twi twima twi bai khe phaima hai borok kwbang khe kheto kotor, sorok kotor him phaijak. Him phaijak borok twisa hakhe bakho phaijak yang Norsora yang twi singrai ayang Omor jero simani Omor Colony ni thasi phaijak ni khwnale yang gila to bigro phaijak Golabari bigro phaijak joto wansa rok kre sok phaijak eto hai par malaiya chwng kiriya hai phano. Haikhe khlaimani a amol wngkha khe chini joma chini bisingo aphuru CPM kaisa tongo, Congress kaisa tongo, khe chini khe. Hingkhe chini BJP ta khlainai khe beno CPM bo khlai, Congress bo khlai. Tabuk tini sabo tani borok tini satwi kwbangma phaisani borok mungsa ya bo karon tini sa ang borok chung Congress khlaijak. Tini sa khlaijak. Hingkhe, wahai khe wngwi nagwi borok kwbangma phai thangkhe chwng aswk borok kwbangma thanglaimani. Chwng to kok phirok liya. Chwng thangkhe thangkha thangkha dolta. Emon obostha wngkha dolta hai kasolai aro o nala kwchar aro si hai ka thangbai si da kaisa tongo, lata tongkha tongo. Hingkhe borok khai tolai tongwi rok, chai ha tolai tongwi rok, chai ha khe chwng dolta hai kasolaimani. Ekto kothor paitwi khe si kolom ga phai sigwi. Hingke je tiki laimani khe ongso, ongso te, ongso te hai, kaiye doke bini ongso, ongso ta, ongso kha hingke ta Radha bai Bishnu hingke borok khe mugwi ongso, ongso liya, hingke chini para o ako sai pijak chini para Mathura ako 13 poribar ta kusu kusu tongo. Oro thung pari wansa se. A wansa rok tama tama khe hodak khe oro nokhai thangwi, ongso twi ber bai khe ta Radha bai Bishnu ber no. Hingke borok ayo aro tong twi ne tong kha. Tobwi nai borok khe man chwngkha bo kolonga tokrai si borok tei kolonga tokrai si palmanya khe kolong tei para halai pro. Pala halai to kha aro khe guru kha aya khe phaimanya khe thangmanya. Aya khe hai kolonga raka langkhe si chere khe khe. Chini borok tini ata ma si ma khala. Kintu je matro para hakha emon bai watwi phaikha ta nok nogo bachai tongkha khe o nok si tongnai borok nok borok no aswk khe watwi kwbangma phaikha. Watwi phaikhe, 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 adha ghonta ni bara watwi phaiya, phainai chwng khorok bwswk chwng tutu thana khorok bwswk khe thangkha, khorok bwswk phirok khe phirok jasa khlai nungya. Jani ja baranda o, nuka o, jani ja twikar o, gual o, jani ja jaga aswk nalaikha. Chini yago dala khlai masa khlai kha, hai suno chalai nang. Je matro watwi thangkha, aphuru khe chwng jasai khlai khe khlai, chwng bandro no phano khorok bwswk phirok kha, tei tei phaiya. Phaiya khe chwng watwi baphuru thang, thang abo thakso, thakso aphuru khe no chwng hai hai je seba no thang borok thang phi nai se thang lai na khe watwi kwbangma ble aphuru khe watwi kwbangma bono o ha tamoni khonta o yang bwsa ni bwswk o de ha tamoni khonta o yang bwsa saka no ha saka o khe yang kokong sajak abo kuno tol bai sujak thwi cha khe nuklai. Hai khe chwng jotono kwbang khosalai nang ma khe khe police rok kaisa bai chwngno rohor di. Rono liya khlai na le police rok aphuru korsana Bishnu rok khe chwng jat haphungno nwng tongna. Bo ha tamo khlai ya haphungno nwng bo khe khlai thwi khlai. Waike paiye, wngwi, paikha khe ne police rok khokai khe ma ha, abo ano yang tong. Chwng khe ne khe mungsa police ma nai, samoni bagwi hai no chwng. Chwng 19 dopha chini jati ni bagwi chini jati khe ain khe kheto ma jak mani. Punoruddhar khlaini bagwi andolono chwng sohai wngnai. Kaje o shohid no jodi kuno chini dopha, 19 dopha, chini 19 dopha jodi kono respect khlaiya khe sonman khe bo gaddar chini dopha ni bagwi. Bo gaddar ang bono hwno, nini bagwi, ani bagwi, ani saiching nukhungni bagwi ya, ani saiching jati dophani bagwi ya. Joto Tripura hani dophani bagwi se beain khe hostantor jomi khlaimano punoruddhar khlaini je andolon no, o andolon no khub besi gurutto rwya, gurutto rwya sak nai khe tongma khe bo dophani gaddar. Khai thwgwi, aphuru bo 75% chini borok, chini borok 75% kheto phirok ma phirang abo ani kok ya, da samasoroni hisab kok borok khe kani borok salai na sa sobai drone. 75% borok 100 bisingo 75% borok kheto phirok ma phirang. Hingke, phirok ma ma sini bangya, chini dophani bagwi bo khoroksa boni khaklani thwi kwtharno, ha o sarwi rwmani, ha o kwlaiwi rwmani. Aswk Tripura Jubo Samiti changa wngya, khosa wngya. Somosto Tripura bisingo Jubo tei changa wngte, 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 wngte wngwi chwng a puila bosoro election phuru, assembly election phuru Jubo Samiti nino char jona chwng MLA rwphago. Je